Pa 1 February 2026 ndazuka bwino kwambiri. Sindiziwa abale ndalongo nonse kumene mukundimvera. Leroli ndafuna ndiyankheko nkhani zitatu kapena zinayi. Andi mwachangu nkhani yoyamba imene ndikufuna kuyankha panopa ndiya uyuyo mumamuti M'busa Kambiri. Ngakhale kwa ine si M'busa koma ndimamutenga kuti ni Mfarisi. Mukhoza kudabwa kuti kodi mumadana naye? No, pakuti chilungamo chimayenera kuti chigende, ndipo chilungamo sichimakondweresa, chimakhala chowawa. Koma kwa ine ndimamutenga kuti ni Mfarisi chifukwa chake nachi. M'busa umo monga mene timaphunzirira Bible, M'busa ntchito yake ndi kulumikizanisa anthu. Wosati kupasula. M'busa sayenera kuonesa mbali kaya kunkhani ya za uzimu kaya kunkhani ya za thupi, amayenera kuti iyeyo akhale mulumikizi nkhala pakati wanthu ose awa. And now Kambiri mutati mumuone bwino lomwe siku lina lake analipa msonkhano wa MCP, anapasidwa pemphero kuti apemphere. Mkatikati mwa message yake ya pemphero anayankhula kuti Ambuye mutichitire chifundo, Farao watiumira mtima. Ndiyeni mafuna ndikufunseni Amalawi, Farao amene amamuyankhula Kambiri anali Farao uti? Pakuti pamene paja panali chipani cha MCP, ndipo iyeyo amapanga pemphero pakati pa chipani cha MCP. Nde mmene amapempheramo zimachita kuonesa kuti sankapemphera za MCP koma amapempherera MCP kuti amenyeredwe nkhondo Farao akuti wawavuta. Ndi Farao uti? Kodi M'busa amayenera kukhala wangati uyu? Ndi chifukwa chake Kambiri sangagwire ntchito ndi Alpha Peter Wamutharika. Pakukana paja sikuti iye ujayi ndi kuti ali perfect kuti ni M'busa woyenera kumaso kwa anthu kapena kuti amene akutengera nkhosa za Mulungu ku chipulumutso. No, koma ndi Mfarisi. Iye ujayo anazindikira kuti sindingagwire ntchito ndi Peter chifukwa chikumbumtima chimamumenya. Amakumbuka za mwano ndi chipongwe chimene iyeyo anazayankhula siku lina mpemphero lake. Tiyamikire Alpha Peter Wamutharika ifo kuti anaonesa ulera khungwa komanso anaonesa ukulu chifukwa iyeyo wankhululukira. Chokha chongomuyitana choti abwere akagwire naye ntchito limodzi chaonesera kuti wankhululukira, alibe nawo maliwongo ena aliwonse. Koma vuto lili kwa iye Kambiri. Oti Kambiri akwenera kuti aonesese ndi kuti achite bwino, akonzepo pamenepa. Ngati sakonza apapo apa, vuto limene lilo sogolo lake lonse la Kambiri lizakhalabe ndithu pa maliwongo pakati pa iyeyo limodzi ndi Peter. Koma Peter wankhululukira ndi chifukwa anamuyitana kuti agwire naye ntchito. Nkhani ya namba 2 ndili kwa nkhani ya Annabel. Choyamba 1 ndimafuna ndifunse Bwana State President Alpha Peter Wamutharika, kodi tiyankhule kuti upresident wanu bwana ndongopanga chitukuko kwa Amalawi? Simufuna kuonesa ukali ndi mphamvu kwa amene akukuzolowerani, amene akumakukokakokani ndi kumakukokerani pansi, mulibe kuthekera kwa kuwaonesa mboneone? Abwana, nthawi zina ulemu ukachuluka zinthu zimaonongeka, komanso nthawi zina nkhanza zikachuluka zinthuso zimaonongeka. Zimafunika kukhala pakatikati. Koma mmene ndikuonera ine bwana, ndikwabwino kuchita nkhanza kwa maliwongo ako, adani ako. Pa ground zinthu zikuyenda, ana wako akumadya ndi kumathamanga ndi kumavala ndi kumasamba, china chilichonse ndi kumayenda. Ine ndikuona ngati ndi chinthu chabwino kwambiri koposera kuti adaniyo ukawasiye azikukokera pansi, azilimbana nawe, azipanga zinthu zothana ndi iwe. Chikhalire nicho iweyo kupanga zinthu zokomera anthu. Ine ndikuona kuti bwana sikwabwino, ndikwabwino kuti adaniyo ndikwabwino kwaonesa mangazimwe. Ndikukamba za adani, ndikwabwino kukhala iweyo ngati msogoleri wa nkhaza koma pa ground anthu ako zikuyenda. Ndikwabwino kumaonesa kukhala ngati ndiwe msogoleri wa nkhaza kwa adani ako, koma kwa ana ako pa ground anthu ako akukondwa, akusangalala. Ndikuona kuti ndi zinthu zabwino chifukwa ngakhale utamaonesa chilungamo koma olimbana nawe ali ambiri, iwe ndikumasekerera, ndikumaleka, ndikumapasa mpata. Ndikuona kuti bwana ntchito magwiridwe ake amakhala opweteka kwambiri komanso owawa. Ndiye bwana timafuna tikupempheni akanganya awa musawasekerere. Annabel Ntalimanja anayamba kumera mapiko ndi pakanthawi. Annabel Ntalimanja anayamba kukuzolowerani ndi pakanthawi. Ndingoti mwina mwachidule chipani cha MCP bwana chimakudererani mwanananu.
ndipo mboni ndifeyo amalawi kuyambira mavoti amene tinaponya 2014 kuchoka temu yamuni ya 2014 kuzafika 2018 bwana anthu awo akuzuzani ndipo bwana anthu awo akukokerani pansi ndipo bwana anthu awo alimbana nanu ulamuliro nontha imene ijayi bwana anthu awo mpakana anafika poonesera kuipa moyo kwawo mpakana HDRC ndikufika polimbana nanu through mademo mpaka ndikuchosani mboma by force. Anthu amene wakanganya amene ndi abere limosi ndi anthu abanja limosi ndiyeno mukaonanso kuti anabero Ntalimanja mu nthawi ya 2019 kuti tifuna tiponye mavoti I mean 2025 iyo pakuponya mavoti a 2025 mukaonanso kuti anabero Ntalimanja anamena mapiko ndipo anabero Ntalimanja anakhazikika chinali chimwala chitanthwe chokhazikika chopanda mantha chosaopa even ngakhale amalawi akhala kumayankhula kumuzuzula kumuyankhula koma anabero Ntalimanja samasunthika. Mwamukomera mtima mutawina simunafune kumusuntha mwamusiya lero linonso wambaso kumera mapiko mkati manyumba mwanu momwemo mpaka na wafika pomapanga challenge ndi inuyo bwana mwamuuza kuti makampani onse akwenera samuke iye yekha wapezeka kuti akukula mtima mpaka kukupitirani ku court. Ndiye mafuna ndikufunseni bwana kuti kodi inuyo bwana ndi anabero Ntalimanja wamkulu ndi ndani? Nanga inuyo bwana ndi Kinyata Nyirenda wamkulu ndi ndani? Kodi anthu amene mukuopa chani? Osawatothola bwanji? Anthu amene osawatothola kodi nimesa lamulo lili m'manja mwanu? Nimesa malipidwa ndalama za Malawi za misonkho. Nimesa ino ndamene muli bwana wawo. Iniyo nimesa ndamene mungauze chochita. Bwanja anthu amene osakhazika pansi osawatothola mukwanyengerera chani anthu amenewa? Anthu amenewa mukwanyengerera chani? Anafa bulu mwa mtundu wanji muno Malawi. Anathira sacrifice ya mtundu wanji kuno kuziko la Malawi kuti anthu amene muzikha ngati mukumanya nyambita kumakha ngati mukumapolishira sapato kumango ayankhula chabe kumano osaonesa action. Anthu amene mukumaopa kuti iwowa ndi anthu a mtundu wanji anadula cha mtundu wanji. Kodi ndi angelo? No, akuononga mbiri yanu kaya bwana. Anthu amene wakuononga mbiri yanu nkhude zimenezi zinanena mutazisesa zinanena mutazidrita zinanena mutazithothola mwachose mwapase ndrama zawo za chani za pension ndikwachosa mntchito kunja kuno kuli anthu ambiri amene akufuna ntchito. Mukwanyengera chani bwana anthu amenewa akuononga ntchito yani chifukwa akupangisani kuti ntchito yanu bwana muimve kupweteka kwambiri chifukwa anabero ndi mwana kwambiri kwa inuyo. Anabero ndi mwana kwambiri kwa inu sangayimikane nanu paka nazika kuchallenge tumakuza kuti ine ndikupita ku court ndikukatenga chileso mukuchosa bwanji kunoko make kulilongwe. Kodi ngati make yo ina wikili maoffice yake ali ku Blantyre kulilongwe kulibe ku maoffice choti chabuno ndi chani chanzero ndi chani kumaka ononga ndrama za land more than ndrama pamene maoffice pamene mojo ni make yo ili ni maoffice yake okhazikika ku Blantyre chimene chanzero ndi cha apapo bwana zikuonesa kuti anthu awawawa zawo ndi zimozi komanso muzo kuti anthu awawawa akumakujani pang'ono andi anakuwerengani akukuziwani pofoka pano ndi chifukwa chake sali nanu ni mantha sakukuopani chifukwa kuti inuyo anakujani andi anakuwerengani koma pakufunika kuti muonesese chifukwa izizo ngati mwalekerera anthu awa aononga mbiri yanu komanso malamulidwe anu aulendo unowo akhala ovuta kwa mpiri osati masewera chifukwa zikuonesa kuti anthu asakopani. Kinyata Nyirenda nduja mwamona zimene anapanga zija kumutulusa chimwendo by force ndikulamulaso kuti asapiteso ku court asamangidweso. Kodi iye Kinyata ndi ndani? Akamati asamangidwe iye ni ndani Kinyata? Kodi mwana wanzawo amene amafuna kumuchosa moyo uja zinali zabwino zimene zija atakhala mwana wa Kinyata iyeyo angachite bwa? Ndiye uyo anabero naye kuima poera kuti no sitipita akutanthauza chani? Kodi meki ndiye ya MCP meki ndiye chigawo cha pakati meki ndiye kwa anabero Ntalimanja ndi ufumu wa kwa anabero Ntalimanja? No, meki imayimira ndi system ya boma ndi nthambi imodzi imene ya boma yoyimira Malawi monse muno. So ngati president amene ali ngati mutu amene ali ngati tate walamula iye chomaka kulia mtima ndija? No, anthu awawa akukuzolowera ndi kwambiri bwana. Anthu awa Mungu athothola pasakhale zonyengerera nazina Mungu athothola iwozo kuti niyo muli ndi mphamvu. Nthawi yandithera yachita njiro ndinafuna nditayankhako angapo ma issues koma apapo zandikanika chifukwa cha nthawi ndibweranso bwino lomwe koma awawawa bwana
osawanyengera osawapasa mita, atotoleni ngati ndikupita ku khoti apite ku khoti.